Doli ni yaa shɛm bi ŋmɛri lala, ka ti ni zahindi tuuri shɛli n-nyɛ pali, amaa di shɛŋa mi n-zaŋ tuhi ka tom lu kɔrigili. Bɛ yɛliya ni zahili niŋdi yɛlimaŋli, amaa ka zahima zaa, domin yɛliŋmahima n-diri tim. Zuŋɔ ni chɛ ka a baŋ ni zahili shɛŋa tooi niŋdi yɛlimaŋli, shee ka a mi na dɔɣi yuli sinii ŋɔ, pɔi ka naan yi yɛl a ashili din be di ni. Alizin yinya. Yaba, m bo n-nyɛ bɛ ni alaafee zuɣu. Ni yɛmaŋ yɛriŋ na. Yi nyɛla ban yɛn kpuɣi napɔŋ. Alizin yinya. Puuni, di yi n-tɔn zahim zahindi ka o mini o taba yɛn go gɔrim n-chaŋ yuli lahiʒibu binyɛra din be tiŋsi ni, ka di ti leela kunduna ni goma gbahiri ba ŋubira. N-ti chɛ biɛɣu ka bɛ kpamba shiri laɣim ba ʒili n-yɛli ba bɛ ni sa shiri yɛn go gɔrim shɛm. Bia maa yɛtɔɣa maa, o ni yɛli shɛli maa, di nyɛla lala, Ti ni chɛ li chandi ŋɔ maa, ka ni kɔŋko n-nyɛ ka tiɣi shɛli polo ti. Man yɛla kpeeni maa din ka pihigibu dali. Bia ŋɔ yɛli yɛlli ŋɔ ka bɛ dihi o tabili, ashee bɛ mini alizin yin yaa n-yɛn nyɛ taba. Alizin yin yaa. Alizin yin yaa. Kpɛmba goli daba ata dali ka ti yɛn chɛ ka a yuli sinii ŋɔ bɛ kɔna dundɔŋ ni. Nyin ni dɔhi yuli li pɔi ka sokam naan yi yuli li, alizin yin yaa. Dindali maa gba, baɣisi kaman zamaani di gɔŋga. Viɛlim nyɛla bia ŋɔ yɛli di tu ni di niŋ atua muriga akwai mangana akwai mangana ni yi nyɛ bia ŋɔ ŋun ŋuna tundoya. Chuɣu Boys. Paraba yɛla chuɣu. Am yi wum ti damli yuugi, di fansi zaa ti puhiya. Ni yuli yi nina ni ni tooi nya ti parimbu kuya gbahiya. Parimba ka di pa chuɣu, di ŋuna n-yaba du zimpa. Ka dam fansi. Kudi mini kai ke Dubai Budin baki zani sosai Ba sanin lalata Yeja If you open me I no go play Bude Makasio. Makamaya bala Stone B Oshinanche Tashirinche Kada durma Oy Du durma Anın dışarı du durma Oshinanche Israhim. Fans man yɛrima ni di zɔri dabiɛm Ni yi chani shɛli kam ni bɛn doli ma chani Di zuɣu ka n kana yɛn niŋ la kam Dama Ghana yila pina yɛn kpuɣila pam Oh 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 Naawuni yi paai ti 3rd September, September goli daba ata dali, ka ti yɛn chɛ ka a dɔhi yulli Pikona Gardens. Ban tabi sɔŋ sinii ŋɔ yulibu n-nyɛ Hyperlinks Entertainment, Mariski Entertainment, Buaro Collection. Kpaŋmaŋmaŋ ka a daa yina 3rd September, Nashaara goli September daba ata dali, Pikona Gardens, ka m mini a zaa yuli alizin yin yaa, sinii tulli n-nyɛ li.